ubuzima bw'amageragezwa urandambiye ibingerageza ni vyinshi ubuzima Ibiki wewe uri Siwe Elvis wahi Elvis je ni grand frère wawe wewe grand frère wanje wanje yarapfuye ntawe ukiriho nangu uri grand frère wabwo n'umesiko wewe Elvis ni jewe mukuru wawe ahubwo tekana ndagutware muhira tuyage ndakubwira uko byagenze sino ni jewe mukuru wawe Elvis karibu rero hano muhiri wanje none ibereye ashimwe niho nturije yego ashimwe karibu hanyere mba nibere ndabibona pe none iyi nzu yose ni kwawe aho se ni wanje aho ubona Imana yaraguhaye musigaye mutera n'amashurwe ku meza oya yose amashurwe ateye iri nyene niryo ku meza riba riri ngaha nyene yego ibi ni bisanzwe Elvis mwene wacu ibi ni iby'iwawe ibyanje ni iby'iwawe ibi nawe ushobora kubishiga ko akanya gatoyi cyane gusa iby'iwanje ibyo by'iwawe deja Imana ihindura ibihe mungu hajya ibintu nyene ni bukebuke naje ngira nzoronka ko sigaye mbona agashati sigaye wigura agashati bo nyene ni kubw'Imana byose ibintu ni bukebuke ubishiramo kwizera gusa biko bimeze rero gusa ingenda kwakira sivyo ndakuza Imana sawa ukoze Elvis mwene wacu twaherukana kera muvandimwe yego batukira inyota kabisa urakoze yewe utureo tuntu nitwo wamako utwo nyene umuntu aronsa akanya kwera twabarateramiye ko yivuna akanyota bisanzwe bisanzwe mwene wacu ariko umuntu arabishima uko biri kose Elvis nari mpangayitse kubera wewe ko ndimvira kuntu nashoboye kukubura kuko ndabitekereza ko naragerageje kurondera ukuntu ndaguhigisha ariko byari byaranse gushikana n'ubu byari byoroshe cyane rwose ahubwo sinzi n'Imana ikunyeretse kumpaye kuri uyu munsi vraiment ndaryohewe ndanezerewe cyane ko igihe cyari giheze cyari kinini cyane rwose Mina jewe aho ubona muri bijya bitaro nahuye n'abagira neza kandi fagitire barishe
y'ama miliyoni n'ayandi nawe ndazi aho ugeze ubunye ntwari kuronka amahera ushobora kuri kuva mvuye mu bitaro baransohoye icyo nakora ku murango nayaga n'izuba n'inzara mw'ijoro nkayaga n'imibu n'inyamaswa ivyo vyose byasaba kwihangana sinagira icepfo n'icaruguru ariko ivyo vyose ndashima kuba turi kumwe nawe inkuru yawe inciye ivuto kandi cyane rwose gusa kimwe co utekane ibyo byose bigiye kurangira ubu tugiye kubana ngaha iwanje kandi tuzobana mu mahoro aho uzogira ikibazo cose uzonyiture uzumbwire ntagire ikintu na kimwe uzoshobora kwirengagiza ureke kumbwira ndahari nk'umuvukanyi wawe kandi nzokuba hafi ko bizogenda kose nzokuba hafi kujya mama yaturaze akatubwira dukundane tugire urukundo byose ngiye kubiguheza umubabaro wagize ngiye kubishitsa bijya mama yatubwiye sibyo ikindi naco reka ndaye poste ndagushiramo kugira nawe ushobore kuba hoteli imbere cyane yego yo mana wumbaje sivyo utekane mwene wacu urakoze Sheri nyarutsa uracerewe. Okay. Yes, we sheri nawe. Abaye kishi. Tabigize neza, utakagize neza. Sheri abaye kishi. Turiceza. Sameze. Yeah. Akayabagube. Ok, merci chérie. Akayabagube. Ça merci chérie. Warinze kundindira nyarutse Yeah. nyarutse genda bwatsi. Ça va, ça va kabisa. Kishusha. Tubikora ka. Aya. Gusa rero pe
ndagukumbura reka nutugwaje nyine n'ukuri tuzora batezaje kuguma kazi utaha ndagukumbuye twirwana reka ndabikumbuye Sheri si bya minsi yose kwa mana hose pose hari igihe bitangomba ariko pe usavye konje vyoba vyiza navyo Sheri ubwo nacerewe ramuzana isakoshi ngende saa yagiye kabisa nyaruka Karibu sheri. Karibu. Amahoro. Mama. Yesu misi myinshi. Yo sheri nanje nenda ukumbuye. Karibu mwiza. Nenda kudodora frere. Karibu no kuri mu rugo. Yo simara umwanya munini niko DJ. Karibu. Yo stareo. Yesu. Karibu. Ego meze neza kuberewe. Urumva narinda haciye. Naringiye ukazere cyangwa ati sino haca ndakuramukije cyane imaze yo yari misi myinshi. Antuka urukora ruguru. Yego sheri nayo imaze imisi nkorera ruguru. Rero narinda sakanya cyangwa ati reka nce kuramutsa hamace mbandanywe nariko ndaje. Ariko nawe ndabona umenga uri mwisuku ryinshi gute. Ibikorwa byabaye byinshi ngaha. Hamwe bindusha mu mutwe. Umugabo simwakira neza sanga nasanzaye ahubwo nagakobwa hari yanyawo ndabiraka akiri muto nyana atabintu yo konona. Ego mwiza hari aragakobwa kambwiye yuko gashaka ndakamanukane gashaka kazi. Amplis aracyari muto ya cyane si vya bikumi vyasatuye hava anakuvuruga mu rugo rwawe. Hano ubuko abakozi babaye dance gusa aracyari muri mois de saison. Nashaka kumukuzanira hama ukagirana akabari ukoresha kamaza mukakivugana n'umugabo. Uwo bukotsi ico mbona wo munzanira nimba rejo sheri nukuri hamwe mwomanuka nukuri ndarusha ahubwo hari udukorwa nariko ndakora hari inyuma twojana tukabandanya kugira ngo cyo duteka cyo tunafungura. Wapi ahubwo nariko ndihuta zogaruka ndamukuzani. Okay. Ahubwo tugirwe ko cumerekeza uco usubira mu mirimo yawe.